Video asi octopus hariba jiba asigi interesting oigedaba wafamsingi matangdani. Video asi loiba fawi yengbiu soidana nuaigani khalli. Samudragi irol nungda fangba jiba octopus hariba asigi angakpa interesting oiba wafamsingi manungda ahanbada atopa jiba singa manadana makhoigi heart asi ahum pale. Ngasi fawbada octopus species chahumgi mathakta recognize tawkrabani. Marang kaina fangba isingi jiba amakhakni. Baby octopus sing asi pokpa matamda flea hariba jiba asigi size mukta chawi. Khwaidagi kuiraba liraba octopus fossil asi libagi chang asi to 96 million years muk oi haibadi masigi jiba asi chahi million kayadagi inglamlaba jiba amakhangni. 1960 gi matamdadi octopus wrestling asi yamna popular oiba sport amakhakchu oirami. Korea hariba lebak asidadi octopus sing asi hingna chathoi. Libak Yamromdadi octopus singbu anesthesia yaudana haibadi pangtasi dhanbagi hidak sijinnadana hingna surgery tawba illegal oiribani. Maramdi octopus yamna intelligent oiba jiba amakhangni. Octopus hariba jiba asi yengbadadi makhut nipan natragana mapan panba male adubu makhut taruk aduga makhong ani punna nipan pale. Blue ring octopus asi malimgi khwaidagi mahu chenba marine animal singi manungda amane. Amuktang chikpada mi siba ngamale. Masigi anti-venom fao puthoktribani. Octopus sing asigi brain size asi walnut size muktang chawrabasu yamna highly intelligent oiba jiba amakhangni. Octopus ani karigumba ka yamna close oina amaga thengnaba matamda amuba machu puthoi. Haibadi dark colors puthoi. Amaga sawba oinaraklaba matamda hariba dark color asi puthoi. Aduga makoina saunadana yajinnaba puraktuna mai leithoknaraklaba matamdana paler color asi puthoi. Nauna thijinbagi matung inna octopus sing asi itattattana amaga machu hongdok hongjin tawnaduna makhut masa lengduna lon faunai. Yamna interesting oiribadi octopus sing asi tasengna yamna mabuk lamba machinjak fanglaktaba matamdakadi makoi masagi makhut asi chathokchai. Karigumba matamda female octopus singna male octopus singa sex tawnabagi mahutta female octopus na hatoktuna chathoi. Octopus sing asi yamna mapunsi sangba budi natti. Life expectancy adum teli. Chaurangna tha taruk mok punsine. Mimic octopus hariba octopus species asigi yamna interesting oiribadi samudra irol nungda fangba jiba species tara mangagi mathakta mong mataw malhanba ngame. Masigi manungda sea snakes, stingrays, lionfish aduga jellyfish asigumba sing asigi mong mataw onba tamba ngame. Masigi jiba asi atopa jiba singna rhythm naina chatpa jiba amagum natti mayamdagi tonganba amakhakni. Ngasi fawbada documented oina malemgi khwaidagi chawba octopus asigi arumba asi 71 kg muk lumi. Karigumba matamda achoba octopus singna apikpa shak makhal kharadi faraga hatokpa ngame. Female blanket octopus sing asi lava octopus asidagi 40,000 times hena lumba chawba hili. Masina sa haiba jat ki kanglupta khwaidagi chawba sex size discrepancies leiba jiba amani. Giant Pacific octopus amom mama sing asi chaurangna 50,000 gi mathakta octopus macha kokpa ngame. Makoi sing asi makhoina kokliba marum adu tha kaya se naduna leije. Macha onma matam khara leibaga mama sing asi sigalli. 2013 da American family amakhakna vacation chatpada makhong makhut tarukhak panba octopus amakhakchu fangki. Masina worldwide ki oina asigumba octopus fangbada ani subani. Yamna angakpo oribadi octopus sing asigi e machu asi blue machu ni. Pung amada octopus skin machu asi chamaga humdra taret ki mathakta hongdok hongjin tawba ngame. Asengbadi octopus species pumnamak asi mahu loina chele adubu species amatangdi mioibabu sihanba faw ngamhalle. Octopus hariba jiba asi brain mapan pale aduga brain nipan asina makhong makhut nipan gini aduga brain amana centralized body control tawi. Octopus hariba jiba asigi neuron sing asisu saruk ahum thokpagi ani di makhong makhutta yawi. Masina maram oraga makhongna natragana makhutna tongana mathau tawba ngame. Haibadi amana thabak amma tawringaida atopa makhong natragana makhutna atopa thabak chu tawba ngame. Masini interesting oiba octopus hariba jiba asigi wafam sing. Video asi pambirabadi like comment share tawba kawbigana. Aduga
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯌꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯕꯦꯜ ꯑꯥꯏꯀꯣꯟ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯞꯂꯣꯗ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ